Hello, angni ka·sa jongan noabirang, na·sima gimikan namchimengama? Da·alo anga na·simangna mingsa sermon video-ko ra·baengahamo. Maina ia video-ra an·chingna bilongen gamchata, uni gimin anga na·simang sakantikon video a·bachengaoni bon·aona name dake nichina gita motmotatna gita sikengamo. Aro ia video-nira part ge·gittam dongamo, na·simang ge·gittamko nina gita man·gen. Indiba ian first-gipa part ong·a. Ia video-ni topic-ara janggi tangna gita maini gimin ua inditan saknabeani ong·a. Aro saknaani an·chingara mai dake olgrikna gita man·gen. Uan ong·amo. Da·o sakantian an·chingara iana ma·ringtokawamo, sakantian tom·tome an·chingara saknaanirang gri janggi tangna gita sika. Maina an·chingni ka·tongrangaramo ia pilak rokomni saknaanian gapa. Aro unoni maikai an·chingara olgrikna gita man·gen. An·ching uijachim. Aro mitam manderangde ma·a-parangni ka·saaniko gimatanichi saknaaniko man·engamo. Aro mitam manderangde skie ra·anirango susaani sinitinirangko man·enga. Aro mitam manderangara ia a·gilsakni a·selrangchimo saknaanirangko man·enga. Aro mitam manderangde poraiani gadang chubegipa ong·genchim ong·mangba, uamangba kam ka·ani biapode kam ka·rimskarangming meli nangrimanio neng·nikbeanirangko chachina gita nangengabamo. Aro uandake bia ka·anio chu·sokgijanirangchi saknaanirangko mitamrangde man·enga. Aro mitam manderang gnangmo, jemangan a·gilsakni sabisirangchi saknaanirangko man·enga. Mitamrangara kam man·jani a·sel. Aro uandake gipin gipin bang·en gnangmo jongada noabirang. Da·ode Isolara an·chingkoara saknaanirangko man·china inesa ia a·gilsako dakahama? Iako na·simangara dake agangenma, jongada noabirang? Ong·chongmotjamo. Maina Isolara manderangko kusi ong·e janggi tangchinasa ia a·gilsako dakachim. Uara an·chingna jringjrotni tom·tomani aro katchaaniko on·na sika. Indiba Saitanni ong·satanini a·sel ia pilak saknaanian an·ching manderangonara sokbaha. Da·ode da·alomo ia topic-ko an·ching apsan janchi rimanggen. Maini gimin janggi tanganiara inditan saknabeani ong·a. Aro mai dake an·chingara ia saknaanirangoni olgrikna gita man·genmo, jongada noabirang. Da·ode skanggipamo, skanggipade uan Isolara mandeko dakahaon mandeo ia saknaanirang gnangchimma, jongada noabirang? Dongjachimbamo. An·ching name dake niangkuna hai. Da·ode chengo Isolni dakgimin Adam aro Hobaara uamang rongtalgipa manderang ong·achim. Jekon agangenchimode Eden bario dongmitingon uamangara rongtalachim. Uamangara mitchiani grichim. Uamangara Jehovana kakketgiparang ong·achimmo, Adam aro Hobade. Aro Jehovako togiani giminde uamangara mamungkon uipajachimbamo. Da·ode iara maina uamangara Saitanni bil jingjatani gri ong·achim. Saitanni bisi grigiparang ong·achim. Aro mande jat pilakoni uamang rongtalbatgiparang ong·achim. Da·ode Eden bario uamang dongengachim. Da·ode mamung mitchiani, ong·siani grichim. Uamangara be·enchi mangkamaniba ong·jachim. Aro Jehovako manianion ong·achim. Da·ode an·ching uina gita nikna gita man·ahamo. Indake chengo Isol mandeko dakahaon mandera rongtalachimmo. Eden bario uamang janggi tangachim. Jeon a·brirang aro chiringrangara nitobea, do·orang ring·a aro bibalrang simila. Uno mitchiani gri, nosto ong·ani gri, manderangara melie nangrime, matburungrangming janggi tangachim. Aro uandake manderangni gisepo mikbuanirang aro gisik sagrikanirangba grichim. Da·ode uamangaramo pilakan saksa gipinna ka·sagrika, saksa gipinko dakchakgrika, cha·dikani gri, kalimani gri, aro mitchianirang gri ong·achim. Aro uamangara Isol patiani ning·on uamangara kusi ong·bee janggi tanga. Da·ode chengoa manderangni kusi ong·e janggi tanganiara ian ong·a mo. Jongada noabirang. Da·ode ian dakgipa bewala janggi tanganiara an·ching sakantikon una ma·renggipa dakatjama? Da·ode chengo Adam aro Hobani janggi tanganiara mo, namen kusi ong·beani ong·achim. Aro chengo kusi ong·e janggi tanganiko manderangara da·ode maini gimin gimaatjok mo? Da·ode uni gimin basak intaloni manderangara duk ong·ani aro saknaaniko uina gita a·bachengaha. Aro janggi tanganio sondetanikoara man·na gita a·bachengaha mo mandeara. An·ching name dake iako niatna mo. Da·ode an·ching ong·e mo. Banoni an·chingara basak intal mandeara duk ong·anirangko, saknaanirangko uina gita a·bachengaha, aro janggi tanganio sondetanikoba man·na gita a·bachengaha mo. Da·ode an·ching name dake niatna iako hai. Da·ode an·chingni atchiani, siani, saani aro budeha buchuma ong·aniko, manderangni chakchikani, iarangchi janggi tanga gimik saknaani chimikara maia? Mai a·selo manderangara iarangko man·ahachim? Manderangko skanggipa dakchengon uamangora iarang dongjachim, dongachimma? Dongjachim mo. Indide banonisa indide iarangara mo ong·baha? Da·ode iarangara ia pilakan mo, iarangara manderang Saitanni majoaniko man·ahani ja·manonisa ong·baha. Aro uamangni be·en namgijagipa ong·aha. Aro mandeni be·enara mo saknaani, uni sasataniko man·anirang, aro uni konggrangani, aroba indake manden a·gilsakni bilongbeen kusi ong·jabegipa a·selrang. Mande jatko Saitanara changsao mo ong·siatahaonisa iarangara ong·bahachim. Da·ode manderangara Saitanni ong·siataniko man·ahani ja·manoa, da·ode uamangara diabolara mo an·ching manderangko saknaatna gita a·bachengaha. Indake bitenangon mo uamangara bate bate namgijagiparang ong·aha. Da·ode manderangni saanirang bate bate dal·roroaha aro bate bate bilongaha. Aro uamangni saknaani mo uarangara bate bate bilongroroaha. Aro batroroe da·ode mo, da·ode manderangara konggranganiko aro manden a·gilsakni duk uarangko uina gita a·bachengaha mandeara mo. Aro manderango janggi tangani cholrangan dongjaha, aro on·titi ka·donganin griaha. Indaken ia saknaanikoara Saitansa manderangona ra·onbaaha. Da·ode iani giminsa na·a saaniko man·a, aro neng·nikanirangko man·gipa ong·a. Aro uara nang·na an·tangko so·ote siaona sokatna gita am·a. Aro basakoba somoirangode mo, a·gilsakara sikdikdikbegipa ong·a. Aro uandake janggi tanganiara mamung miksonganian gri ine chanchianiko daknaba donga mo. Da·ode gipin kattarangchi aganskagenchim ong·ode, iarangara, ia manderangni saknaaniara mo, Saitanni ge·etani ning·on iarangara ong·kuengaro mo. Da·ode uarangara mandeni bilongbegipa bilgrianirangoni mingsa ong·a ine an·ching aganna gita man·gen. Mingsako man·dima mo. Da·ode an·ching nikna gita man·a, uina gita man·engaha mo. Mandeni saknaani, ia chimikko an·ching nikna gita uina gita man·engaha. Dake mandeni atchiani, budeha buchuma ong·anirang, saaniko man·ani, aro siani, kam ka·ani, aro kalimanirang Saitanni ong·siatanisa ong·na gita a·bachengahana mo. Da·o chengo Isolni dakgimin manderangara an·chingni skanggipa atchiambirang mo, Adam aro Hoba. Uamangara Saitanni ong·siataniko man·jachim. Uamangara rongtalachim. Aro uamangara mitchiani grichim. Aro uamangara Eden bario kusi ong·bee mo janggi tangachim. Saknaani ba kalimani gri. Da·ode Adam aro Hobara chipuni majoaniko man·ahaonisa uni intalan mo, uamangara nama aro namgijagipako uiani bolni biteko cha·uchengaonin Saitanni bisiara mandeo satako man·ahachim. Aro unoniin manderangara pap ka·aha. Aro saknaibegipa siani mandeona sokba·aha. Aro uni gimin Saitanara manderangko maidake ong·siata aro majoa. Na·simang gimikan angni mesokgipa noksako nitokbo ne. An·chingni noksaoniko nike uina gita man·enga mo. Iano bol bipang gnang, aro ia nama aro namgijako uiani bol bipang ong·a. Aro Isolara agana mo, nama aro namgijako uiani bol bipangni biteko cha·na man·jawa ine agana. Aro na·a uko cha·antalan, cha·ani saloon mo, na·a sichongmotgen ine agana. Indiba nikna gita man·enga mo, ia bol bipango chipu gnang. Indiba chipu agana, na·a uko cha·ani saloon, na·a sichongmotjawa ine agana mo. Dade ian maikai chipu Adam aro Hobako nama aro namgijako uiani bolni biteko cha·china gita majoaha. Jekon Isol uamangko cha·china gita beng·achim. Dade unonian, unoni intalan mo, an·ching manderangara Isoloni donuna gita a·bachengaha. Isolko nina pa·sokjaha. Isolko nina gita pa·sokjaha uamangara mo, aro Isolna kenaha, aro a·bachengo gita Isolko kakket ong·e bisongara olakkijaha. Ram dakeba Isolko nikna gitaba man·jaha mo. Mane Isolara rongtala aro kakketgipa ong·ani gimin. Mane aro mandeara Saitanni ong·siataniko man·ani ja·manode, Eden bariniko mo a·rikataniko man·aha. Aro Isolni cha·chakaniko uamang gimataha. Aro uamang olrobegipa janggi tanganiko gimataha mo. Aro pangnan kalime, saanirango aro sinjatanio janggi tangaha. Aro pangnan neng·nikbeesa aro duk ong·beesa janggi tangaha. Aro Isolni simsakani aro cha·chakani grie manderangara Saitanni ning·oon mo uamangara janggi tangna gita nangaha. Aro ia chu·gimik a·gilsakan mitchianian gapaha, so·o jeng·jeng ong·anirang gapaha mo. Manderang saksakgipinming dakrikaha. Til·ek an·cha·ani, namgijagipa kamrang, manderang pilakan melie nangrime janggi tangna gita ska mo. Indiba darangba ia janggi tanganiko man·ja. Aro mitamrangde mo, mingsinganina aro gamjinna susaaniko daka. Uandake iarangko dakgenbana, uamangara mikbuani aro gisikni sa·dikanirang aro segipa aro jikgipani gisepo chu·gimik ka·donggrikanian dongjaha. Uamangara pilakan uamangni an·tangtangni donugiminrang gnang mo. Andake dakanichi jiksesa galgrikanirangan bang·ahaona sokataha. Aro manderangara tangka dongjahaon, gimikan mo tangka dongjahaon, uamangara pilak tangkako kamaina gita rakken ramrang ka·na gita nangahaba mo. Aro uamango tangka dongahani ja·manoba uamangara uamangni ka·tongrangara bilongbeen konggranggipa mo, bangbanggipa ong·taia mo. Aro simsakna gita aro jajrengna gita nangani gri ong·aniko mamung dake man·jaha. Dade uni giminsa mo, da·ode manderangara uan bate bate saknaani aro neng·nikanirangko man·aha. Saanirangko aro janggi tangna ka·dongsoanin manderangara komiaha. Dade manderangara mo Isolko watgalon, Isolni gadangrangara uamangni ka·tongrangoni gimangaha, aro uamangni ka·tongrango engna amgijagipa ong·gipa kongranganian dongrikaha mo manderangora. Dade mande jegitaba man·e cha·gipa ong·chong, ba badita gamjino janggi tange katchaaniko man·achim, dade uade an·ching mandeni ka·tongo kongranganikode okatna gita man·ja mo, jongano abirang. Da na·simang talbateako uina gita sikenma, an·chingko diabolara mo maidake majoenga. Iako na·simang uina sikenchongode, ia video-ni part 2 ming 3-ko nina gita man·gen. Sakantikon mitela.